Ngbaana bo le abe begene ya itin punyo se tenen be hannu mu gabangu be ne ndal bere ya be dal wo bena palakle sen bete bale susu agbolu ramage ko sida ne boyo da agbaydom ne bani na rama banne dende dende mbu ba bayo yo ne paron rama ya mabu bo choli dia mi dogo ko ruchpele anga ko jene bayo kadale e pa pa tede lamabo tede saude tede paise kote mbamba ze badewe dende dende pak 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 bayo ba dogo ci jibe ci nel pak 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 biri mbo balak ne bo chono petal gondona ele pa cho petal gondona ele barano jawo banara man banazi arewno na kawriye pe tan raga na lele be dan na kele ngon jonal we baise ere no reyo bagoyo balake yo pedayo no bave bakazo do zonzo na sisi kondo tudan le buchobala o zonzo dinga pay balake funanga se baya ga sisi lakam funa mar sagale kadar baya tende bobazo nanyo ruona tende bobazo mbasyo ruona ta ane baya se ere yane ane baya se kondo we ere no na bala ko ne be ne panase akil daw no ne akile pere ko no way to tete jenele mborzo me to saja ko buluni da na banena ramale palesi pere da kaga na udom pere ka hamadom palesi palesi uyem palesi uyem tangwa ze semda pa kolu tingale se akile ka na rew no ne ekpa na ni sidado ani zimba se mi dele ba chele no bna ba chele no go bna na kele ani be jala le ranga ga da be jala le saraga na ga da le le ranga da bo bo be chele ne be chele ranga ga da wizi we tesna si da wele pudala no kondo fe ba bon jambal pe be so ga gondo mi dere se da be jelo no rewne ere tar dalo tede jafe da tarala jolole tano re no na rama mem bu chobu tal ga kongul dano re no ndama mbar dalar mona na gom gom sey na bolum te dalo le bere le bere do no we se ro no koko e de dalo gondo dele we ire ro jafe da no yo ye gondo de kondo veile e da zo no re umbu no te ro lu ko buri me ye ye tan ta dar so da bere kondo we ono re ono no kabe sonse holo das bele chen no gondana le koduye enye te okpane etala sawdane emangwa man be ne ebesene ko ale kondo sons de ma na be dasisa agbabu ne ti de fele le bay zolum ojo go sidane solum bu baro ne so saka se de be ka ya de ngaw no bo no re ne ere panyi to balo ne su edalu go konga ga dale ba sono wona pala bo zonze le baline pere yo la lan boku ne pa makne boku ba belone ko bi sil ne bere ne re ro ba sono ne pa helum le ele le ro ne e ting ba wele pala bana be ne be de chore yo palo no ba maku pa maku zone pere o mbe o zo bibiri pa e tale jene ne pia e dano be so ere ye jolo ne bere wezi kere ono re one ono yodo ne ne mbubula bana be che he yiro le pa de ne pala be nga pele e hanumuna pe he no du sa se be wulu le mburo no duro mbyo na be la bana bo moy mbubu bozo batu dayo pe la bana pe la ze asukpa da ne ya ene tu sa da na yo ozobu e koyo le wa mba e koyo pa yo do ne ro no chone e hanumuna numu wolu bi abaya wezi numu re ne ere ya ndani ga yo njane le ba zon zon se dang paile tevin chilale na sarka wa ke kungunu ne lele pa gondu wi le nje unya de mbo bala son zon bala ke ndala ba zuwuri ni no la bandoke ngbade jabo ene tono yo mo we ndala wori ne no la ke ne han do zile nja se da tele njet mo pour que pe daru mveze ne ne wala banen dalale njet mu yum erele ngbon lo bi feru da ceng bane ne be taler bala ndoke ndama dono yo pe tan bala ndoke ma tale haykin le pe him sisi la ma dolo pe na bole se danambe ne pe ga de so nyede gul de jenele puambu Tara da bɛɛ gɛdɛ zagale ge bewi te zando na te la badanga pay ne defen le baba so gonda na bawo te da bu dale bɛɛ gɛdɛ zawe papa de no sonze bɛɛ gɛdɛ zanga biwe buwe badalo le ta tinga ba beru ron da senewa ba dongo so gondo jebung bane polu kung bane ma o dale pasum se se uba yane yim daga tende ba se se uda ba mak ba mak pa ikine ene ene we ba makana ku ban chere mayo bere ba google mi na ba wonnan se na se ndal don no ba dum se e chang ba ma se se.